Nuɣal-d ar ɣur-wen di tedwilt n tcerɛit n ddin, dima yid-wen ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, d-testeqsim ayen i ken-iceɣben ama di temsal n ddin n ddunit, lakked Ccix Burbya dima ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Asiwel nniḍen, a lxir. Alo. A lxir, merḥba yes-m. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Naɛam. Allah yesselmek. Tesɛiḍ aseqsi? Bɣiɣ ad n-seqsiɣ. Ulac aɣilif. Sɛiɣ librairie. Tazwara kemmleɣ znuzuɣ ddexxan. Après tura, deg wasmi bdiɣ, xala lɣaci d-iseqsayen, qqaren-d ilaq ad tawiḍ ddexxan, ilaq akka. Nnefṣ lɣaci akk i d-ittasen akk ddexxan i ṭṭalaben. Après ẓriɣ axu ṛṛay-nwen, est-ce que ay ḥaseb Ṛebbi, neɣ acu ma wwiɣ-t-id ad t-zzenzeɣ, neɣ amek? Ad d-yerr Ccix Burbya ɣef useqsi-inem. Dagi kan tesɛiḍ aseqsi a weltma? Ah, d aya kan. Ini amek, ma ad awiɣ ad t-zzenzeɣ neɣ ala, neɣ amek, ur ẓriɣ ara. Anɛam, yerbeḥ, qqim kan ad tesleḍ i tiri s ttawil n ṛṛadyu, qqim di lehna. Ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, dima iseqsiyen-nwen, lakked Ccix Burbya ad d-yerr ɣef kra i ken-iceɣben, ama di temsal n ddin neɣ di temsal n ddunit. A lxir. A lxir fell-awen. A lxir, merḥba yes-m. Semmek, bɣiɣ kan ad seqsiɣ weltma Ccix. Yerbeḥ, aql-ikem-id yid-s. Ma d-ihedder ɣef ddeɛwessu n lwaldin. Anɛam. Amek daɣen i tin-n-derya akteṛ. Akka. Akka, oui. Nekkini, sɛiɣ argaz-iw. Yesɛa baba-s yettsekkir. Toujours yeswa. En même temps, yeɛni yehlek. Ad d-nsiseɣ asawal i baba-s-agi, ucan d ur-s-yettawi ara. Ad t-isuffeɣ s tkeṛṛust, ad s-yini, ruḥ awi-d tissi, ad s-yini yemma-s, ruḥ awi-d tissi. Est-ce que d lḥeqq wagi? En même temps, ṭṭiḥ-asen-d imeslayen. Tikkelt, tayeḍ, aseqsi wayeḍ, yemma-s tettak kan lḥeqq-is i warraw-is. Tettḥarab fell-asen, ad tḥenna ɣur-s. Ma d wagi meskin, mmi-s-agi, teɛzel-it. Ɛezlen-t, yeɛni, yettaɣ-asen awal, lḥal amek i sen-ixeddem. Sɛan abaṭimu, acḥal n texxamin, ɣelqen akk fell-aneɣ tiwwura. Ḥaca snat i ɣ-fkan, yiwet nsewway deg-s, yiwet ngan deg-s. Yerna nesɛa arraw-nneɣ. Est-ce que d lḥeqq wagi xeddmen neɣ d lbaṭel? Naɛam a weltma. Jamais tefki-yi-n akk lḥeqq. Toujours tedda akked lbaṭel. Ad tiniḍ wagi d lḥeqq, ad m-d-yini wagi d lbaṭel. Est-ce que mi kksen-agi amek ay yexdem? Akka. Akka d-tesleḍ i tiririt sɣur Ccix Burbya, srid. Ṣaḥit, weltma, ɛṭakum ṣṣaḥa. Akka, ad d-yefk Rebbi leɛqel. Ad d-nernu asiwel a Sliman, neɣ ad nkemmel di tririt? Ar deqqal mi yella-d usiwel nniḍen, ad nuɣal ɣer-wen. Akka i d-testeqsa weltma-tneɣ deg uḥric-agi wis sin n tedwilt, ɣef la librairie, tenna-yak sɛiɣ la librairie, ma d lḥeqq ad d-aɣeɣ ddexxan neɣ ala? Tura, je crois pas ad xtalfen sin belli ddexxan iṭṭuru. La yextalif fihi itnan. Ulac sin ad xtalfen. Yezmer yiwen ad yextalef, ad k-yini llan kra ad d-inin ḥram, mekruh, kada. Yezmer ad xtalfen di temsalt, walakin ulac win yextalfen di belli, yeɛni, iṭṭuru, atan twalaḍ llan même ussan, yeɛni, n tteḥsisiya, belli ilaq yiwen ad yeǧǧ, ilaq yiwen ma yella Rebbi yebtala s wannect-agi, ad d-nini yetbeɛ, yelha ad t-yeǧǧ, ila kada. Nekkni daymen, d'ailleurs, c'est pas des jugements, même tadwilt-agi, c'est pas tura ad njuji lɛibad, Rebbi i yettjujin, mais ad d-nbeyyen, ad d-nweḍḍeḥ, ad d-nwelleh, ad d-nefk asirem i yimdanen, i wakken ad tili, yeɛni ad d-tawi, amek i qqaren, ddwa i yimdanen. Tagi d tamezwarut. Ulac, ur xtalfen ara sin belli d lḥaǧa iṭurun. Tis snat, yella lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-k ma tcukkeḍ di lḥaǧa, ma tcukkeḍ, eǧǧ-it. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Lḥaǧa ad tcukkeḍ, akka akka. Eǧǧ-it s waṭas, ay ad teǧǧeḍ wala txedmeḍ. Wa yella nessin, ini win ak-d-yenna akka, kada, eǧǧ-it xir. Lamr wis tlata, tagi, yeɛni, c'est une librairie, donc, aṭas n lumuṛ i teznuzu, mačči kan amr-agi. Donc, ad tektafi s ayen yellan d leḥlal, yeɛni, yettawi-d lḥaǧa yelhan i umdan, lḥaǧa kan n lmeṣlaḥa i yellan daxel-is, u ad ilin idrimen-is yakk ṣfan 100%, afḍal ad teqqim amek tella, ur tt-yettɣurru ara cciṭan s cwiya idrimen, axaṭer aɣurru-agi yettawin yiwen ass-agi d lḥaǧa iṭurun amecṭuḥ, azekka lḥaǧa iṭurun ameqqran. Azekka d lḥaǧa, yeɛni, ربما ad teddi terwiḍ toute la société s yis. Umbeɛd ur tettwaliḍ ara, am yeqqar kigi tura yimdanen, ad tuɣal tettwaliḍ kan idrimen, ad uɣalen ad k-ɣurren, ad k-iɣurr cciṭan. Ata annect-agi, yeɛni yiwen, qqaren-ak ay axir cwiya n leḥlal, yak akka, cwiya n leḥlal, ad teččeḍ taluqemt-inek ṣṣfa, yelhan, ad tkemmel kan amek tella, u Rebbi ad tt-iǧazi ɣef l'amr-agi. Weltma-tneɣ i d-isawlen nniḍen, testeqsa-d seg llina ɣef ddeɛwessu n lwaldin. Tenna-yak ula d dderya tesɛa ddeɛwessu. Amek i d-teḥka taqsiṭ-agi n urgaz-is? Tura nekkni nezwar-d awal seg llina ma yella tesla-d, nenna-d belli aṭas i d-iqqaren belli ma d-hedreḍ ɣef annect-a, ilaq ad d-ternuḍ ɣef dderya. Dderya. Mačči lmeɛna-ines nekkni dderya-agi ilaq ad ten-tḍelmeḍ. Au contraire, c'est une responsabilité, amana. Amana, d l'amana, asmi i d-tesɛiḍ, i tuɣal c'est une responsabilité. Asmi tzewǧeḍ déjà, teẓriḍ belli ad tesɛuḍ dderya, c'est une responsabilité. Ça veut dire, Rebbi سيسألك يوم القيامة, ad k-isteqsi, هل ضيعت أم أديت الأمانة؟ Ma yella lamana tessawḍeḍ-tt ar umekkan lɛali, trebbaḍ-ten-id, tefkiḍ-asen n tterbiya yelhan, ur tferrqeḍ ara gar-asen, yeɛni, ur d-nenni ara abadan. Llan aṭas n laḥadit anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: ugadet Rebbi, اتقوا الله وأعدلوا بين أولادكم. Yeqqar-d ur ttferriqem ara, ur xeddmem ara meḥyaf gar dderya-nwen. Rebbem-ten, fkem-asen ttrebga yelhan, fkem-asen, ili-kun c'est des exemples, lqudwa lḥasana. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella d lqudwa, yettak-d yeɛni lmatal laɛla. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Rebbi yeqqar-d d lqudwa, ayen i yeqqar i medden i ixeddem, ayen i yettweṣṣi i ixeddem. Ɣef annect-agi ula d imawlan, ikellef-iten Rebbi sebḥanu, iḥemmel-iten, yeɛni isebbeb-asen lmes'uliya, la responsabilité n dderya. Ɣef annect-agi ula d dderya ilaq ad t-id-teǧǧeḍ ṣalḥin. Wazekka wakken ad k-d-tuɣal ṛṛeḥma, ṛṛeḥma s dderya, ilaq ad t-tṛebbiḍ. Atan yella d lḥadit ṣṣadaqa lǧariya, mi d-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، yenna-d: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Yenna-k ma yemmet bnadem, ad d-yeǧǧ tlata iberdan, anda laǧer ad s-yaweḍ, ṛṛeḥma ad s-d-taweḍ, u netta deg uẓekka d tmeqbert, anda yeḥwaǧ tafat, yeḥwaǧ laǧer, yeḥwaǧ lḥasana, ad s-d-taweḍ. Acu-ten tlata iberdan-agi? Yenna-d ad d-yeǧǧ lḥaǧa yelhan i yimdanen, yebna leqraya, yebna lǧameɛ, yefka, yeɛni, yiwet tɣawsa i yimeɣban, ama d ccejra, ama d lqaɛa, ṣṣadaqa lǧariya. Yenna-d yeǧǧa-d tamusni tenfeɛ, tenfeɛ, yeɛni, imdanen, علم ينتفع به, neɣ yerna yeǧǧa-d dderya ṣaliḥin. Ṛṛasul yerna-d ṣaliḥin, وولد صالح. Walwalad di taɛrabt d aqcic neɣ d taqcict ṣalḥin, iṛebba-ten, yefka-yasen, amek i d-nenna, ttrebga lɛali, yefka-yasen, yeɛni, yuɣal ad s-dɛun, u netta yemmut, u ddeɛwa-nsen ad taweḍ. Ɣef annect-agi, amek i yella uzrif n lwaldin, i yella uzrif, i yella lḥeqq n dderya. Ɣef annect-agi, yiwen ilaq ad ixdem meḥyaf, ur ilaq ad iferreq, ilaq ad yili un exemple, ur ilaq ad s-yini i mmi-s, awi-yi-d, yeɛni, ayen ay iḍurr iman-is. Ass-agi netta itess, itess, ibda-t Rebbi azekka d mmi-s ay yeswen, axaṭer yefka-d abrid, yeɛni, iɛewjen, abrid, yeɛni, ur yeqɛiden ara, ilaq ad yili c'est un exemple i wakken mmi-s ad yetbeɛ abrid n baba-s. Ɣef annect-agi, yeɛni, iweṣṣa-d ddin, ama lwaldin, ama dderya, i wakken yis-sen ad xedmen tawacult ay yilin, yeɛni, ad tɛawen tametti, la société. La société, c'est un ensemble de familles, hein. Il y a un tissu familial, un tissu social, hein. Yakk yettwacudd lḥala, ilaq yiwen ad iɛawen, iɛawen ad ixdem lxir, u Rebbi akka d-iqqar: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ma yella yiwen yeɣleḍ, nekkni ur t-ntabaɛ ara. Ma yella lwaldin xesren, nenna-d ur ilaq ad ten-netbeɛ. Ma yella nutni ur xdimen ara izerfan-agi n dderya, nekkni ilaq ad sen-nexdem izerfan. D wagi nebɣa ad d-nini, d wagi d lwaṣiya ad d-nefk, d tagi d lwaṣiya i yefka Lqur'an Lkarim. Tanemmirt a Ccix. Dima ad nuɣal ɣer isawalen, ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Win yesɛan aseqsi-ines ama ɣef temsal n ddin neɣ n ddunit. Lxir. Alo. Lxir a gma. Azul fell-awen. Anɛam. Azul, lxir. Nekkini, ma bɣiɣ kan, sɛiɣ kan yiwen usteqsi d amecṭuḥ. Ar Ccix, ma ulac aɣilif. Bon, par rapport à le phénomène, l'avortement. L'avortement, nettwali lxerr-agi yeqwa, mačči d kra di temdint-nneɣ. Donc, bɣiɣ kan Ccix ma ad d-yini awal-is akkagi ɣef wayen yeɛnan l'avortement, di Yerbeḥ, anɛam. Ɛṭakum ṣṣeḥḥa. Qqim ad tesleḍ yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, ad tseqsim dima Ccix Burbya ɣef temsal i ken-yeɛnan ama di ddin ama di ddunit. Ad d-nerr ɣef useqsi-agi neɣ ad d-neṭṭef kra isawalen nniḍen a Sliman? Ɛla xir, merḥba yes-k. Allah yesselmek, mselxir a madame. Mselxir, merḥba yes-k. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ma ulac aɣilif. Yerbeḥ, anɛam. Isell-iyi-d? Am d-isell, aql-akem am nsell, am nsell. Mselxir a ccix. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Akka. Anɛam. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef zzakat. Tura nekkini zzakat, qrib ad yaweḍ lawan. Qrib ad yaweḍ lawan. Ila safi nekkini twalaḍ, ttruḥuɣ ɣer tmurt, tilawin n tmurt, llant tigad ihelken, nnant-iyi-d asma, ssnent-iyi belli xeddmeɣ ccɣel-agi kul seggas, nnant-iyi-d ma tferqeḍ zzakat-inem, ǧǧan-aɣ-d, safi d lawin yessnen ad xedment scanner, ad xedment akk ayen ilaqen i ulawi. Safi bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ, nekkini di lawan-nni deg ad d-tas zzakat ur zmireɣ ad ruḥeɣ ɣer tmurt. Est-ce que zemreɣ ad twexxreɣ cwiya? D ayagi d aseqsi-iw, a ccix. Ad sleɣ i tririt, ncallah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ɛla xir. Di lehna. Ilem 26 22 90 44, ilem 26 22 90 41, tzemrem ad tseqsim Ccix Burbya srid ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen, ɣef temsal i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Mulac ad nebdu ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi. Nesɛa asiwel nniḍen? Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi a Ccix, ar deqqal, si dqiqa ar tayeḍ, ad d-neṭṭef asiwel nniḍen. Asiwel nniḍen, ɛla xir. Xir fell-awen. Ɛla xir, merḥba yes-k. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Aql-ik-id yid-s, anɛam. Ṣaḥit. A ccix. Anɛam. Nniɣ-ak, bɣiɣ ad k-seqsiɣ yiwen useqsi. Anɛam. Sɛiɣ ameddakel-iw ixeddem di ttberna. Alors, safi, ẓriɣ amek di ttberna, yessexlaḍ leḥram, yessexlaḍ akk, safi, nekkini tura wagi d ameddakel-iw, bɣiɣ ad jebdeɣ iman-iw, ad tekk d ayen yelhan aqelba, neɣ amek ad d-iniɣ, d takbur, neɣ la, ma ẓriɣ amek ad d-iniɣ. Tfehmit, a ccix, akka, a ccix, yeɛni. Aselmek. Yerbeḥ, ad nebdu tiririt ɣef yiseqsiyen-agi. Aseqsi amenzu i d-iwwḍen seg lina, l'avortement neɣ l'ijhaḍ. L'avortement, yeɛni, ulac win i iǧewzen l'avortement-agi, ala di yiwet lḥala. L'ijhaḍ, mu nqal l'ijhaḍ, ad d-isseɣli tameṭṭut, ad d-tesseɣli, neɣ truḥ ad d-tawi ddwa, tadist, ad d-tesseɣli ayen yellan deg uɛebbuḍ-is. Wagi, yakk imusnawen ḥaram, alamma kan yella, yeɛni, yiwet n ssebba anda tameṭṭut tezmer ad temmet. Tezmer ad temmet, ad tt-tneɣ tadist-agi, llufan-agi yellan, wagi, yeɛni, yakk lɛulama yaǧuz, yaǧuz l'avortement-agi. Ama lḥalat nniḍen irkelli, yeɛni, l'aɣlabiya lɛulama qqaren-d l'ijhaḍ-agi muḥerram, ur ilaq ara llufan, ur ilaq ara, ma yella, yeɛni, xlaṣ yekteb, yeɛni, xlaṣ, il a été formé, il faut le laisser. Il faut le laisser. Ilaq ad iɛic. Ilaq ad iɛic, yefka-yas Rebbi tudert, ad iɛic, mačči d tameṭṭut, mačči d argaz, mačči d ṭṭbib ad t-inɣen. Abadan, ilaq ad iɛic, xlaṣ, il a été formé. Ṭabɛan, imusnawen ferqen, llan kra i iferqen, ma yili ddnub, ma yili yiwen yexdem l'avortement, ma yili d ussan imezwura, ma yili fell-as ṛṛuḥ, ma yili ilul-d, wigad-agi irkelli, yella lferq n l'ithm. Walakin l'ithm yakk d ddnub, walakin yella lferq faqat. Yella yiwen ama d ddnub d amecṭuḥ, wayeḍ d alemmas, wayeḍ d ameqqran. Akka i leḥḥun. D ddnub akk ameqqran, arma yewweḍ d nnefs kamilan i yenɣa, d ṛṛuḥ. Ɣef annect-agi, lɛulama qqaren-d imusnawen, ma yella ḥaǧa yekteb Rebbi, anef-as, Rebbi yeẓran anda yella lxir. Seg keččini ad twaliḍ, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Rebbi i yeẓran tamsalt-agi. Atan yenna-d, ad d-nini acu yella di tmussni-nneɣ nekkni, d tagi d tamussni-nneɣ, l'aɣlabiya akka i d-nnan, yeqqim-d ḥalat xaṣṣa, tigad-nni c'est à étudier cas par cas, mais la règle générale, d tagi d la règle générale. Il y a deux cas, il y a yiwen le cas, ǧewzen-t akk lɛulama, iǧuz, ma yili, yeɛni, yella, yeɛni, xaṭer ɣef tayemmat i irefden llufan-agi, wagi iǧuz, ma yella ulac, wagi ilaq ad t-yeǧǧ yiwen ad iɛic amek i t-id-ixleq Rebbi subḥanahu. Yerbeḥ, tanemmirt. Ccix, ad nruḥ arma d zzakat, tagi d-testeqsa weltma-tneɣ, tenna-k, bɣiɣ ad ṣeddqeɣ i tlawin ihelken. Zzakat, di lawan-nni. Barak Llahu fik. Zakat Rebbi, yeɛni, yenna-d umi ilaq ad tt-nefk, anda, yeɛni, surat Ttawba, إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Yebda f sin-agi. Qbel ad yernu المؤلفة قلوبهم, anda ad yernu كذلك وفي سبيل الله، والغارمين, wigad yesɛan ṭṭlaba, wigad kada, yezwar-d umi ad tent-nefk. Yezwar-d. Leɛcur ilaq ad truḥ ar imeɣban. الفقراء والمساكين, widak yufan ara acu ččen, widak yeɛni ur sɛan ara idrimen ad ten-ikfin ccehriya, widak yeɛni sɛan dderya aṭas ur zmiren ara, xas sɛan akkagi walakin xuṣṣen, widak yeɛni d tayemmat ur tesɛi ara argaz ixemmen fell-as, d widak-agi lmeɛrufin di la société-nneɣ, di tmetti, imezwaren, d wigad-agi ad nebdu s-yisen. Madam lweqt-agi-nneɣ aṭas i yellan am wigi, d-qqareɣ yiwen ur ssineɣ ara, aṭas i yellan, yiwen ad iḥewwes fell-asen, ilaq ad nḥewwes fell-asen, ama di tuddar, ama di temdint, ama di la famille directement proche, ama widak yeɛni beɛden, ilaq ad yaf widak umi yefk leɛcur-ines. Yeɛni win ara yefk leɛcur-ines. Ama di ddwa, yeɛni ad d-yaɣ yiwen ddwa, naɛam, iǧuz, ddwa, c'est un scanner ay ixeddem, neɣ d ṣṣeḥḥa-ines, d tazmert, tazmert d ddwa, d lmakla, lɛulama, tazmert d ddwa am lmakla, kif kif, lɛulama kif kif, ar imusnawen. Yeqqim-d aseqsi-ines, matalan yiwen ilaq ad izekki ass-a, matalan ad d-nini chaque jour am ass-agi, on est le 28, je crois, hein, 28 novembre, iwalef, wayen kan ilaq leḥsab s lhijri, maɛlic ad d-nini, yessufuɣ leɛcur-ines. Ad d-yas ad k-yini, atan nekkini ass-agi yewjeb-d fell-as ass-agi normalement, mais est-ce qu'il yeǧuz ad t-fkeɣ azekka, s lazekka, ssmana, ad s-nini yeǧuz, walakin lɛulama ilaq ad tessexreḍ aṭas. Ur tettwexxireḍ ara aṭas. Aṭas, skud ad tettwexxireḍ, skud ur tebbiḍ ara, yeɛni di lweqt-is ar imeɣban-agi. Ilaq ad taweḍ. Ilaq ad tt-nsuffeɣ di lweqt yiwen, akkagi nekk ass-a, wayeḍ nettsuffeɣ azekka, wayeḍ s lazekka. Akkagi imeɣban-agi daymen yella win yessuffɣen fell-asen. Ha? Wagi d lmeqsud ar lɛulama. Kul, yeɛni, ur ttxaṣṣan ara. Chaque jour, llan wigad ay yessuffɣen, gal 5, 10, 20 imdanen ad ssuffɣen leɛcur. Donc, ttaxir-ines, lɛulama, iǧuz, ma llan bi ayyam, kra wussan, mačči d ccuhur, mačči d igguren ad tt-iwexxer yiwen. Ma yella d igguren, ur iǧuz ara. Ma yella d kra n wussan, i wakken ad tessaweḍ, gal ssmana-agi neɣ ssmana d-ileḥḥun au plus tard, ad ruḥeɣ ɣer tmurt, ad awiɣ leɛcur-agi, i wakken ad tt-wezɛeɣ ɣef imeɣban, ɣef widak i tt-iḥwaǧen, yeǧuz ad texdem akkagi, ttaxir lqalil, yeɛni yeǧuz a lɛulama. Yerbeḥ, ad nkemmel deg useqsi, ameddakel-nneɣ i d-issawlen, yenna-ak, sɛiɣ ameddakel-iw, bɣiɣ ad ferqeɣ yid-s ɣef ddra. Tura, nekkni, mačči yiwen mi yeɛṣa Rebbi, ilaq ad t-neɛzel. Axaṭer ma yella akkagi, ad nxeddem yak akka, ad tuɣaleḍ balak ad tedduḍ weḥd-k. Ilaq d awelleh i d-nenna. Yelha yiwen mara ad yili des occasions akkagi ma yettqeṣṣir, ad s-yini, yelha ad twaliḍ ad txedmeḍ anda yella leḥlal. Yelha anda ad txedmeḍ, ad d-tawiḍ idrimen n leḥlal. Anda azekka dderya-inek ad ččen talqimt n leḥlal. Azekka Rebbi ad k-ibarek, akka kan nedɛu i yimdanen, mačči ad ten-neǧǧ complètement, mačči la question n takabbur, ulac takabbur ma yella yeǧǧa-t, ma yella. Tura melmi yezmer ad yeǧǧ yiwen, ma yella atan yuɣal, yeɛni yezmer ula d netta ad yeɣli di leḥram-agi d-nenna zgelina, ma yella wala liman-is ḍɛif, ma yella wagi akk ad isellek iman-is, iǧuz, ulac deg-s takabbur deg wannect-agi. Iǧuz i wakken ad ǧǧeɣ yiwen umeddakel anda nekk ur zmireɣ ara acu xedmeɣ fell-as, u même temps ugadeɣ ɣef iman-iw. Wagi, ula d Rebbi sebḥanu yeqqar-d, sellkem-d iman-nwen, rnu-d sellkem-d tiwaculin-nwen s times. Donc ad tsellkeḍ iman-ik, wagi n ṣṣeḥ, ilaq ad tsellkeḍ. Ama ad ɛezleɣ yiwen, ad couper la relation complètement akked sirkuli, u netta balak yeḥwaǧ-ik, balak kada, mačči yeɛni, mačči akka i d-yettweṣṣi ddin-nneɣ, yelha, walakin yiwen ilaq ad iwali amek ay yefreq, amek i d-nenna, lumuṛ, anda akka. Ama ad yerr d ameddakel, medden ad t-ttṛaǧun, am iqqar kud 24, non, tuttaǧǧin, yelha ur t-yettaǧǧa ara, akka, tunhin, ilaq ad t-inhu, axaṭer sinon yeqbel ayen akka yettwaxeddem ɣer wannect-a. Ihi, ba, qqaren-ak, lmumen d gma-s lmumen. Ayen, أن تحب لنفسك ما، أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك. Ayen i tḥemmleḍ i yiman-ik, ad tḥemmleḍ i gma-k. وأن تكره لغيرك ما تكره لنفسك. Ayen ad tkerheḍ i yimdanen, tkerheḍ i yiman-ik, ad tkerheḍ i yimdanen. Ayen n dir. Akka i yexdem, ad iḥewwes, ad iḥewwes, ad yaf abrid ulemmas. Tanemmirt imi i ɣ-d-terriḍ ɣef yisteqsiyen-agi. Nkemmel ma llan yisawalen nniḍen a Sliman ɣer yilem 26 22 90 41 neɣ ilem 26 22 90 44, i wid yebɣan akkagi ad d-rnun akka iseqsiyen-nsen ma qbel ad nsali tadwilt n tcerɛit n ddin i d-yettuɣalen ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 alamma d 12, ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, dima ma tebɣam ad d-ternum iseqsiyen-nwen i wass-agi n lǧemɛa akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ad nerǧu isawalen neɣ ad nkemmel yid-k a Ccix, dima ɣef iseqsiyen-nsen. Anɛam. Lxir? Alo. Lxir, merḥba yes-m. Ad seqsiɣ Ccix. Anɛam, yerbeḥ. Nekkini d taqcict qqareɣ. Ǧǧiɣ baba idrimen. Ɛawed kan aseqsi-nnem, ma ulac aɣilif. Anɛam, ǧǧiɣ baba idrimen, meɛna jamais sufɣeɣ zzakat. Acḥal i tesɛiḍ, ma ulac aɣilif? Sɛiɣ kra di la banque, sɛiɣ, ɛeddaɣ 500, sɛiɣ di la banque 300, deg uxxam llan daɣen kif, meɛna jamais sufɣeɣ, ɛamayen-agi jamais sufɣeɣ zzakat. Acḥal i tesɛiḍ, ma ulac aɣilif? Di la banque 400. Acḥal? 400. Acu 400, acu? Amek? Acḥal i d 400 mi qqar? 400. 400 millions. 20 sna. Ala, acu-t 400-agi? 400 milyun? 400 milyun neɣ? Allah ibarek, Rebbi ibarek, Rebbi incallah. I melmi tesɛiḍ idrimen-agi? Amek? Acḥal ayagi, acḥal ayagi idrimen-agi tesɛiḍ? Ɛamayen, ɛamayen. Ɛamayen, 2 ans, ok. Ouais. Acu nniḍen i tesɛiḍ? Tenniḍ-d tesɛiḍ di lbanka 400 milyun i? Deg uxxam 200. Ok. Am ibarek Rebbi incallah deg-s. Aseqsi-inem acu-t? Zakat. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek ara nsuffeɣ tabet ɛeṭṭleɣ fell-asen. Bɣiɣ amek ara xedmeɣ. Ad tesleḍ tura tiririt. Isellek. Dima ɣer yilem 26 22 90 41, neɣ ilem 26 22 90 44. Ar deqqal ad nernu isawalen-nwen, ad d-nerr ɣef useqsi-agi weltma-tneɣ i d aɣ-d-issawlen si leɛḍil, ma nernu-d kra isawalen nniḍen. Anɛam. Zzakat, tura i yekfa awal fell-as, ɣef leɛcur, tagi weltma-tneɣ ilaq ad tuffeɣ zzakat. Akka. Tenna-d belli ça fait 2 ans, safi yettalas-as Rebbi ɛamayen. Ɛamayen. Sin iseggasen, ad tuffeɣ sin iberdan fell-asen. Ad tuffeɣ d'abord, donc, 2,5 %. Puisque xaṭer 400 millions, yewweḍ nniṣab, s waṭas, yeɛni, 200 millions. Déjà l'année, barek, si barek Rebbi, inchallah. Déjà l'année passée, il était nniṣab à 50 millions, 150 000. Donc, nniṣab yella, ccerṭ yella. Ad twali kan ma yesɛa ara dduyun, ur tesɛi ara ṭṭlaba. Ma tesɛa, ilaq ad tsuffeɣ d'abord ṭṭlaba, ad tekkes i yidrimen-agi-ines. Tis tlata, ilaq ad tẓer belli idrimen-agi ad ilin ines nettat propre, mačči d lmirat, neɣ d trika, neɣ d lwert, kada. Ilaq ad ilin idrimen-is, yeɛni milkuha lxaṣ, lmilk-ines. Donc, wagi d ccuruṭ l-asasiya. Ama acḥal ad tsuffeɣ, ad tejmeɛ ɣef tikkelt, les 400 et les 200, ad uɣalen 600 melyun. Ad texdem la règle de trois, c'est-à-dire, kul 100 melyun, akkagi, ad tsuffeɣ 2 millions et demi, 2,5 %. 2,5 %, ça veut dire kul 100 melyun, ad tsuffeɣ 2 imelyunen d nnefs. Donc, 600 melyun, ad texdem la règle de trois, d lḥaǧa, yeɛni, isehlen maḍi, ad d-taf kra imelyunen ad tsuffeɣ deg useggas-nni iɛeddan, mbeɛd ad tɛawed la même procédure, twali acḥal i d-yeqqimen, à peu près ad nini 500 u kada, parce que 600 ad d-tekkseḍ même pas 10 imelyunen balak, 500 u cwiya imelyunen, ad tsuffeɣ tani une deuxième fois fell-asen 2,5 %. Toujours de la même façon, c'est-à-dire kul 100 melyun, ad tsuffeɣ 2 imelyunen d nnefs. 2 imelyunen d nnefs, donc 200 melyun, ad tsuffeɣ 5 imelyunen, 200 melyun, 4 imelyunen, ad tsuffeɣ 6 imelyunen, akkagi, 2 millions et demi d nnefs, 6 imelyunen d nnefs. Akka, ad twali acḥal ad tsuffeɣ, kra imelyunen kan, en deux fois, bien sûr, ad tefk i lfuqara u lmasakin, hada ma kan. Ncallah. Ccix, qbel ad nsali tadwilt, ad ɣ-d-thedreḍ ɣef ṣalat l-istisqa, meqbel dɣa ad nekfu yid-k tadwilt-agi. Anɛam. Ṣalat listisqa, amek i neẓra, attan, yeɛni, tamhalt n ccun ddiniya, tameɣlaft, yeɛni, tefka-d lamer i lmasajid, i leǧwameɛ, i wigad yettẓallan, ad ruḥen ar lǧameɛ, wakken ad ẓẓallen taẓallit ǧamaɛatan, taẓallit ǧamaɛa, tagi ɣef tikkelt, ur tezmireḍ ad tẓalleḍ weḥd-k deg uxxam, d ṣṣalat lǧamaɛiyya, i wakken imdanen ad ssutren s Ṛebbi subḥanu ad d-iṣubb lɣit, ad d-iṣubb ageffur, ay inefɛen, ay inefɛen lqaɛa, ad yenfeɛ amdan, ad yenfeɛ lḥayawan, ad yenfeɛ nnabat, yakk ayen yellan, yeɛni, i d-ittemɣin, akkagi, wagi d ssunna n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, kul ma ruḥen ar ɣur-s, yeɛni, ṣṣuḥaba, aṭas i yellan ttruḥun ar ɣur-s, ad s-inin, atan ulac, ya Rasul Allah, ageffur, ad yali Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar lminbar, ad ixṭeb, ad ixdem lxuṭba, ila yaqumu bi xutba, yeɛni, mu qqaren, yeɛni, xutbat n listisqa, ad sen-yini, tubem ar Ṛebbi subḥanu, steɣfrem, uɣalem-d ar Ṛebbi, ṣeddqem, ṣeddqem i wakken Ṛebbi ad, yeɛni, ad d-isel taẓallit-agi-nneɣ, i wakken Ṛebbi ad d-istajeb, d wagi d ddeɛwat irkul ay yexdem yiwen, u ma iruḥ, ad iruḥ s liman, s ṣṣfa, s lixlaṣ, i wakken Ṛebbi subḥanu ad d-istajeb, ad d-ifk, ncallah, ncallah Ṛebbi ur yettemnaɛ ara, am yeqqar aman ḥninen, ncallah. Aman ḥninen, ncallah. Tanemmirt a ccix. Tanemmirt.